morning. Last time moi etu hornet kinbi etu kina pale, etu kina pali kena etu bikiri kuri ase bhai khan. Etu update kuri thakise. Etu ajikali tu hornet la season tu olop par ho ase. Tu etia tu ekta hornet nishina thaki bole chutu la ghas eman high shade khan te ball nishina na thaki bole etu pale suru ho ase. Etu bi kunba pale ase, kunba tai khan bikiri kuri ase. To ekbar eni ghor te thake time te kina kuri ase etu apni khan ke dikhai dibo koina etia sabole ase de. Tu etia ball nishina ekta anina ase etu hale yate box te hali bole ase. Chota time para ani kena ena bhal para sai dibo, tai dangor hoile tu loi kena ghas opor te rakhi de de. Etu bosti side te na nahara bole jaga te. Nahole aru dur te halile manu ni chor kori lobo. Etu para bhal para pali na bosti osor te ghas khan te lagai dibo tai khan. Moi yate koa nishina etu kinbi khan tu yate ase, yate bi tinta daba ase, manu order kura rakha khan 10ta nishina bikai dise. Etu chota ekta duita ama thake time te ani kena pali pali kena ena na box te dangor hobo pichete loi na mati khundibo tate halibo. Etu ena kuri ase, etu tu kinbi khan ase de. Etu ahi ase. Tai khan kha laga bisar na ghor te ahi jai. Dur te bisari thakibo, loi kena ghor te ahi jai. Ekta duita ama thake time te tu ghor te suar laga aru ki ki worm khan na etu khan para khilai thakibo. Tai khan dangor hoile tu tai khan la colony tu dangor hoi jaise koile tu tai khan nijor kha la tu bisar na ahi na eni bitor te banai lobo. Etu ena kuri ase, etia bi tinta ase, tate ekta ase, yate duita ase. Etu khan tu manu booking hoi jaise, kunba tai khan pali loise. Aru yate bitor te chutu khan, chutu la khan yate ase tu. Chutu la khan bi tinta ase. Etu khan tu football nishina. Ghas eman high shade khan te dangor dangor ball nishina thaki ula khan ase de. Tu etia tu hornet tania la season tu alap par hoise. Etia tu chutu ula tu sur hua ase. Aru etu chutu ula bi eman asani para nane. Kunba kinia manu tu eman sosta para, eman discount para na, tai khan ke bargain kuri thake, hoile bi eman dukh para bisar kena ahi thake, tai khan bi eman sosta para tu nabikai de. To, bosti te ena ase, ami khan la bosti te sob ajikali tu unemployed ase. Employment napai, ena nijor ki para ase, etu ena kurna nijor family na etu sustain kurina thaki ase de. Alchi nalagile tu ki ki hoile bi jana rasta te ena kam kurise koile tu bishi ki ki hoile bi paribo. Etu khan te bi bishi kam ase, tai khan etu hornet farming kuri la system tu bishi bhal paise moi bi. Tu tai khan ena etu khan kam kura bi bishi kam ase de. To this time tai khan etu last time moi update dia nishina etu bar tu tai khan eni 1 lakh opor kamaise koi ase bika tu. piche te dangor hoile pale khan ekta daba te ene 60, 70,000, 50,000 ena bikri kuribo pare ase. Hoile bi etia tai khan toh eni pali na chutu chutu hoina bikri kura khan toh eni 10,000, 14,000 ena na dangor chota hisab te ena hoina bika ase toh. Hoile bi eni 10ta, 20ta bikri kura ase pali kena. Etu para lakh lakh kama ase toh tai khan. To eni time to time ki para ase tai khan la update di thakibo. To interest thakia manu tu na, this time na parle bi next time na contact kuribi, moi tai khan ke koi dibo. Tu ene ase tai khan. Dusra kam nai koa bi nohoi, hoile dusra kam bi kuri ase, hoile bi time di kena ena etu khan bisari kena eman kama ase etu khan rasta te. To apni khan bi apni khan jaga te etu khan nishina thakile tai khan ke bi idea lobi kina pare etu khan na. Poisa bishi ase de ena la kam khan te bi na. Hoile mehnat bi ase, hoile bi idea thakibo lage. Ena tai khan toh eni ghor te thakia time te bhal para etu khan na banai kena jai ase de. Jitu iman tak kuribo, piche te update dibo de.